Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maray na daw mga aki, ako si Teacher Ness. Makakaiba nindo, ngunya na daw, para adalan ang letrang N. Madya na kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madya na kita magbasa para makanood kita. Adalan ta ang letrang N, letrang N, letrang N. Adalan ta ang letrang N, madyabasa kita. Hilingon ta ang puzzle. Ano kaya ini? Saro ining korteng bilog? Ginagamit para mahiling ang ati sa bagas. Minsan, ginagamit man ini para maalang ang sira. Ano po ini? Kung ang simbag nindo, nigo, tama kamo. Ini po sarong nigo. Potrohon ko. Nigo. Ano ang inot ng tanog na nadangog nindo sa tataramo na nigo? Tama ka po. May mga ipapahiling akong retrato na nagpupuon sa letrang N. Babasahon ko, pagkatapos ko basahon, babasahon naman nindo. Niyog. Nara. Nipa. Namok. Natad. Ano ang inot na tanog na nadangog mo sa mga retrato? Niyog. Nara. Nipa. Namok. Natad. Otruhon ta daw po ang tanog kan letrang N ning tulong beses. Kamu naman daw po. Anong tanog kang N? Anong tanog kang N? Anong tanog, anong tanog, anong tanog kang N? Bistuhon ta ang letrang N. Ini ang dakulang letrang N. Iniman ang sadit na N. Paano isurat ang letrang N? Linyang pababa, magbalik sa taas, saka magibuning pahuros na linya patoo, saka pasakat na linya. Otrohon ta daw po. Linyang pababa, magbalik sa taas, saka magibuning pahuros na linyang patoo, saka pasakat na linya. Yan ang dakulang letrang N. Ang sadit na letrang N, isurat ta. Halipot na linyang pababa, paarkong linya pataas saka pababa. Otrohon po giraray. Halipot na linyang pababa, paarkong linyang pataas saka pababa. Simbaganta ang gibuhon 1. Bilugan ang mga tataramon na nagpupuon sa letrang N. Nurse. Nigo. Sira. Lamok. Arim po digdi ang mga tataramon na nagpupuon sa letrang N. Nurse. Nigo. Sira,
namok. Ang tamang simbag sa gipuhunuan. Mga tataramo na nagpupuon sa N. Nars, nigo, namok. Otruhon ko. Nars, nigo, namok. Yan ang may mga bilog. Mga tataramo na nagpupuon sa N. Di nagtatapos ang inot na leksyon sa pagbasa. Maghirilingan giraray kita sa panduwang video kan Project ERA, letrang A. Tandaan, ang aking mahigos, ang pagbasa, dagos-dagos. Ako si Teacher Ness. Diyos mabalos!